follow ka·e nibo. Na·song angni agangipa mingchikungni na·songna minggniba jodi dakchakani ong·a, na·songna namgnimo. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakan sakprakon SG Boys TV channel-na. Ripengrang, na·simangara maikai na·simangni YouTube channel-ko ta·rake grow ong·atgen ba na·simangni subscriber-ko ta·rake dal·atgenmo. Andakemna, ripengrang, na·simangna anga full detail ong·emna ia video skiatgen. Andakemna maidake an·ching subscriber-ko bariatna gita nanga, aro maidake subscribe-ko ra·na gita nanga, aro maidake video-ko darina gita nanga, aro maidake video-ko upload ka·na gita nangamo. Andakemna, ripengrang, na·a je dakgipa YouTuber-ba ong·bomo, jekai blogger aro uchi nang·ni gaming, aro da·ode gaming YouTuber bang·a, indiba game gita bilsisa bilsigni ong·engjok, indiba YouTube-ko channel-ko grow ong·atna gita man·jengamo. Grow ong·atna gita man·jenga. Mainanoba, bisongni uade an·tangni a·selba ong·a, aro haida gaming-ni a·selba ong·amo. Uade bang·bata changon anga nikenga, gaming-ni dos dongja, indiba an·tangni dosamo, jean an·tang YouTube-ko chalaienga, uani dosa, uademo, andakemna an·ching bilsisa bilsigni ong·oba, an·ching subscribe-ko dal·atna gita man·jamo. Saobarangde 1000-koba man·ja bilsisa bilsignio, aro saobade man·amo, saobade andake jasaon man·a, saobade andake salgni salgittamon complete ong·a. Indiba jerangan man·ja, na·simang video-ko bon·e nina gita joton ka·bo, ripengrang. Andakemna first-gipa anga na·simangna aganatgen, subscribe dal·atanide uan trick-de dongjane. Hoe ripengrang. Jean trick donga uade all YouTuber-ni subscriber dal·gipasa ong·genokmo. Jean changa uko trick-ko changa ong·ode, technique donga ong·ode uni, ba uani machine-rangko ma·sia ong·ode, all YouTuber-ni dal·gipasa ong·enokmo. Uani gimin skanggipa aganenga, ia subscriber dal·atnade maming saloba trick dongja, indiba jeko an·ching dakna gita changja, je dal·a YouTuber-rang daka, uarangko try ka·e niode haida an·chingni YouTube channel-ba dal·aniba chance donga. Indisa, an·chingde skianikoba dakenga, aro uakosa try-ba ka·engamo. Nibo ripengrang, anga na·simangna agangen, angni subscribe skango channel chonmitingo subscribe ta·rakjachim. Indiba jean somoi anga andake thumbnail tarina skijok, video tarina skijok, audience-ko neng·takatna skijok, uno mitingde views dongjokmo. Indiba da·o nigenchim ong·ode, da·ode angni views down. Maini gimino, uan anga video upload ka·ja. Video upload ka·jani gimino, views down. Nibo, na·simangko aganenga, video upload ka·ode na·a video namoba namjaoba regular video-ko upload ka·na gita joton ka·bo. Inode nang·ni subscriber ta·rakgen. Aro unbaksana thumbnail-kode na·a thumbnail-de name taribo, mainanoba mande je nang·ni audience dongachimo, je nang·ni subscriber, uade nang·ni video-kode nikchengjaobamo, direct nang·ni thumbnail-ko nikgen. Thumbnail-ko nikemna nang·ni thumbnail sila ong·ode, ba na·a thumbnail-o maiba clickbait-ko ka·a, ba maikoba thumbnail-o na·a mesokamo. Mesokgipa ua thumbnail-o jekon na·a mesoka, ua mesokgipa nang·ni video-o dongaode, nang·ni video-ko full watch ka·gen, aro nang·ni video-o engagement bang·e re·bagen, watch time bang·e re·bagen. Uni ja·manode subscriber-ba ta·rake baregenmo. Aro ua jen somoi video ichi 10K-ni kosako ianga, ua video-de views down ong·jaojok, aro ua video regular views re·bae donggen. Aro ta·rake bai da·asal knalni gisepo viral ong·a ong·ode, ia anti changsade nang·a views dakple re·bagen, ta·rake re·bagen. Indiba ja·mano neng·takgenok views. Indiba ode ka·sin ka·sin re·bagen, indiba re·batalgen, dontongjawa ua views. Ne, jen somoi video viral ong·a, unode views re·baen donggen. First-gipa video-ko viral ka·na gitade an·ching mai dakna gita nanga, subscriber man·na gitade, an·chingde video-ko name tarina gita nanga, thumbnail-koba sile tarina gita nanga, aro nang·ni channel searchable content ong·a ong·ode, search content ong·odemo, jekai an·ching da·ode YouTube-o maiko search ka·enga, andake maikai tangka kamaiani app, ba maikai YouTube channel kulina gita nanga, ba maiba an·ching maiba a·sel ong·jok uako nina gita nanga, news channel, ba Garo vlog, Garo video, ba andake Garo gitmo, Garo song, andakerang subscribe-mo. Ua search content ong·a ong·ode nang·ni. Na·a chanchichipe tangka kamaigipani app video-ni gimin tariengamo. Uako da·ode an·ching search ka·na gita nangabamo. Uako manderang search ka·gipao nang·ni video-ra mairake sokanggenmo. Jen somoi sokanggen unosa subscriber-ba ta·rakgen. Aro jen somoi searchable content-o re·angjok uade down ong·jajok aro lifetime uade views re·baen donggen. Uade mairaken nangena, an·chingde views man·a, watch time man·a, subscriber man·ade, uan an·chingni content-ko name tarina gita nanggen, thumbnail-ko name tarina gita nanggen, aro umung baksana an·ching thumbnail aro title tag gimikko name dake on·na gita nanggen, Jemangnade SEO complete ong·na gita nanggen mo, 100 SEO ka·na gita nanggen. Indiba 100 SEO-kode jen somoi video viral ong·na start ong·a, uanosa ma·sia. Indiba jen somoi na·a, you know, tag complete ka·na gita joton ka·a, unode 50% mesoken. Je ua video nang·ni SEO ka·gipa, jeko agana SEO means de nang·ni tag mo, full form de search engine optimization mo. YouTube-ni uako change ka·e dongsimaia YouTube de, andakesa an·chingni views de, YouTube-ni views de down ong·enga. Antio changsa changgni de ka·telaia iade ja, 100% sure ong·e agana gita man·a mo. Maini a·selo an·ching video-ra notification sokjaenga, aro unbaksana video views komienga mo. Ianro search engine optimization-ko change ka·jokono indake ong·a mo. Algorithm-ko change ka·jokono, jeko agande YouTube-ni algorithm-ko change ka·jokono indake ong·a mo an·chingni YouTube. Andakemina da·ode YouTube maiko ra·baa gital, ua indake gital dakemina an·chingba start ka·enga mo. Skangode an·ching YouTube-o video-ko upload ka·na gita nangaming mo. YouTube-o video upload ka·na nanga, Chrome-o upload ka·na gita nanga. Da·ode YT Studio-ba man·a mo. YT Studio da·ode gital sejok mo. YT Studio gita ka·rongbo video-ko upload. Pangnan video-ko upload ka·miting time-o nang·ni video search content-ni ong·a ong·ode, skanggipa na·a YouTube-o re·ange turn on annotate mode-ko on ka·ani ja·mano na·a mai dakgipa video-ko tariaha mo. Uani gimino na·a search ka·e nibo, ua search ka·gipa donga ong·ode, ua first-gipa number-niko na·a copy ka·emna title-o donbo, tag-o description-o donbo mo. Aro ukon tag-oba donchengbo mo. Uni ja·manode na·song mai dakna nanggen, thumbnail-koba tekna gita nanggen. Video public upload ong·na skangan mo. Video upload ka·na mitingonin na·a video-ko select ka·ani ja·mano thumbnail tag gimikko on·bo. Uni ja·manosa video-ko upload ka·bo. Unless upload ka·bone, public ka·nabe, public direct ka·nabe. Jen somoi na·a video upload ong·majok, uni ja·manode na·a nang·ni description-ko name taribo, nang·ni aro uchi tag-rangko taribo, tag tariani ja·manosa jekon na·a gualani dongjajok mo. Gualani dongjajok ong·ode na·a video-ko public ka·na gita man·genok mo. Video-ko public ka·atbo mamung problem dongja aro dal·dalgipa YouTuber-rangni jekon icha description-o bisong on·achim, nang·ni same content ong·a ong·ode, uarangni description-koba cha·obo, mamungba ong·ja, copy ka·bo bisongni description-ko. Jetakode bini video de, biade popular YouTuber mo, biade YouTuber saksa dal·gipa. Bini video-ni ka·mao nang·ni video mesokna gita dakemna, bini description-ko copy ka·bo, jekon nang·ni video-ming aro bini video-ming same content ong·a ong·ode, same content ong·a ong·ode, bini description-ko cha·oe copy ka·emna nang·ni description-oba gapatbo. Jedakode bini video viral ong·gen, bini video-ni through nang·ni video ka·mao re·bagen mo. Ianode nang·ni video-ba views re·bagnok mo. Bini through nang·ni video-ba views re·bagnok. Andake na·song views-ko ra·na gita man·gen, subscribe-ko dal·atna gita man·gen. Ini agrede technique-ba dongja, ini trick-ba dongja. Jodi trick dongachim, maina indake 10K ra·bate donggenming mo angaba. Indakpile Garo Hills-ni aro world-ni mo, world jeko agande indake all YouTuber-ni mingsinggipa ong·genok mo. Indake trick dongode, jeko agande na·song angko da·o trick dongja nana na·song haida maikoba chanchinaba donga. Ripengrang jekoba aganbo, dal·dalgipa jegita YouTuber-rangba aganbo, darangba trick dongja. Indiba nang·ni idea-osa iako ka·na gita nanga. Iade trick dongjane. Hoe, trick dongja, na·a nang·ni changa gita tarina gita nanggen aro dal·dalgipani agangiparangko follow ka·na gita nanggen. Andake angaba skango indake chonmiting YouTube ong·ode salanti video nia aro indake salanti maidake maidakna nanga YouTube-ko aro video-rangko bang·a mo. Ua video-rangko upload ka·e, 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 bisongni agangiparangko follow ka·e, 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 bisongni mingbonga katta agangiparangniko mingsarang anga an·tang follow ka·na man·oba, mingbongako gimikko follow ka·oba, mingsarangni gita kam ka·rika mo. Uno mingsarangni gita angna dakchakani gita ong·a. Uanoha indake ka·sin, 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 ka·sinha YouTube channel dal·a mo. Andaken na·songba ka·na gita man·gen. Jekon anga ma·sibaha aro jekon anga dake nika, uakosan na·simangna share ka·enga ripengrang. Andakemna na·song tarina gita joton ka·bo aro follow ka·na gita joton ka·bo ripengrang. Aro maidake video-ko name upload ka·na gita ia video-ko nina skangode na·song comment ka·bo bang·e. Unode anga na·simangna video name dake upload ka·na skigen, SEO-koba name dake complete ka·e mesokgen. Aro full detail ong·emna na·song thumbnail, title gimikko na·simangna mesokgen anga, thumbnail, title gimikko on·emna. Aro tag on·eba mesokgen aro video maidake upload ka·a, ukoba name dake mesokgen na·simangna full detail ong·emna. Na·simang namnika ong·ode comment ka·bo mo. Andakemna changgijarang ong·ode, indiba changgiparangde re·angaibo, video-ko skip ka·e mamung ong·ja mo. Andakemna next video-na bye bye ripengrang. Andakemna maiko agankugen mo. Na·simang angni jekon agana uko follow ka·e nibo. Na·song angni agangipa mingchikongoni na·songna minggniba jodi dakchakani ong·a, na·songna namgni mo. Andakemna mitela.